Pisani bagai kotor patimungni simi katika TTADC ni Komal Kolai tai bubai baksa tongnai nai mathang naikolnai rongni Scott koktumao Saiman kha kraksalni saring jorago khumlungni simi gilatolio thangna bagai lam rikhe Komal Kolai tai bini Scott rok Fiak ba hatai kotorni lamago achamsa nai mathang naikolnai rongni malkhung 360 degree kitingui filjagui thango o filjak mani no ni Scott Rock sago belaikheno dukho mano hini koktuma Saiman kha lage no Komal Korai TTADC ni ambulance malkhungno koktuma rohorkhe borokno TTADC eba khaba khumlungni kherengbar sakham nogo tlangui thango koktuma Saiman kha o patimungo khorokba naimathang naikolnai rok sago dukho mankha hinui borokno tabuk TTADC ni sakham no kherengbar sakham naikol jagui tongo hinibo koktuma Saiman kha report Jumui TV Keno kaisa pati mong kotorong kha bongkha kini jeng gilatoli tayoro shodu korkori thanglan nei khumulungni head office ni phaimani atom sano oro hathai kotoro phai sini Scott ani Scott malkhung o bhaike 360 degree atom sana gari guri thangai ara filjagi kha filjagma bai ani Scott ni joto naima thangni adong rok kebo bokhrogo dukhuman kha kebo yago dukhuman kha kebo bangero dukhuman kha kebo yagro kisa khatsa sapai kha omake gari kaisa tini nokna Scott pilot car tabo baskani glass ro bai thangbai kha aphai ngata ke wati bu phaimani jara atom sano o jaga phai 360 degree omake gari guri thangmani obai ke waisa pano gari guri maro nuya ko atom sa chini baskani pilot car omake guri thangai erpore mokoli bas kangno sraptan bisengno fil jagai obaike pati mung khata eke borok khorok ba kisa kisa jotono sago dukuman baike borok no tabok sini edisini ambulance ringi na harei borok no tabok khereng bar sak nai nogor hori tongo borok ni treatment ni bagui